Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аҭыжьымҭа ҷыда. Арҭ амшқәа рзы ауаажәлар рҿы ацәажәарақәа рацәаны изхылҿиааз, 2012 шықәсазы Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбамҭала 20 шықәса зықәҵаны иҭакыз Георги Лукава Қырҭтәылаҟа ирхынҳәра азҵаара ианамадан, Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура аҳәамҭа ҟанаҵеит. Аҳәамҭаҿы иаҳәоит. 25 декабря 2017 года на абхазо-грузинской границе абхазская сторона передала Грузии Георгия Лукава. Данная акция являлась составной частью процесса обмена заключенными, который был начат по просьбе руководства Республики Южная Осетия. В результате событий 2008 года в ходе вторжения грузинских войск были захвачены граждане Южной Осетии, которых впоследствии в Грузии осудили на длительные сроки заключения, в том числе и пожизненные. Между абхазской, осетинской и грузинской сторонами были достигнуты договоренности по обмену заключенными. Обращаем внимание, что Лукава значился в списке подлежащих обмену, предоставленном грузинской стороной, но передача его была на тот период приостановлена. Впоследствии на него и еще одного заключенного Гуинашвили, переданного Республикой Южная Осетия, был произведен обмен на Роланда Жиба, скрывавшегося в Грузии и подозреваемого в убийстве Беслана Квициния. Считаем необходимым сообщить обществу, что в Грузии на протяжении многих лет скрываются от наказания ряд лиц из числа граждан Абхазии, совершивших тяжкие преступления, в том числе убийца российского дипломата Дмитрия Вишернева. Абхазская сторона делает все для выдачи этих людей. Эти вопросы ставятся на всех уровнях и встречах, проходящих в рамках МПРИ и женевских дискуссиях. Возможно, кого-то не устраивает тот факт, что граждане Абхазии, совершившие преступления и скрывающиеся в Грузии, должны передаваться в Абхазию и нести наказание в соответствии с нашим законодательством. В дополнение к вышеизложенному сообщаем, что за период после окончания войны грузинской стороне передан ряд лиц, совершивших на территории Абхазии преступления различного рода тяжести, такие как Гогохия, Угрехелидзе, Кекелия, Герхелия, Мамасахлиси и другие. В тот период это не вызывало каких-либо возражений или недопонимания со стороны тех, кто сегодня пытается нагнетать ситуацию. Мировая практика обмена заключенными имеет место в межгосударственных отношениях и является одним из инструментов решения их проблем. На основании изложенного обращаемся к гражданам страны с просьбой проявлять спокойствие и не поддаваться провокационным призывам. Это было заявление пресс-службы президента Республики Абхазия. Ақырҭуа террорист Георги Лукава иԥсахра ҟалашьа амамызт ҳәа азызыԥхьаӡо ауаажәлар рхаҭарнакцәа иахьа Аԥсны Ахада иусбарҭа аҿаԥхьа еизеит. Комиссия должна будет быть создана. Я очень надеюсь, и сейчас разговаривал со спикером парламента, предлагаю собрать, хоть и выходной день, собрать парламент и обсудить срочно этот вопрос, потому что люди расходиться здесь не собираются. Они пригласили нас, депутатов, сюда, чтобы мы ответили на их вопросы. Поэтому думаю, что, исходя из сложившейся ситуации, парламент соберется и даст вообще свою правовую оценку. Вот. Ну и я так думаю, что президент тоже должен высказаться по этому поводу. Аԥсны Ахада иусбарҭа аҿаԥхьа еизаз дҵаны иқәдыргылон атәыла ахада ас еиԥш аӡбамҭа зидикылаз атәы реилиркаарц. Урҭ рызҵаарақәа рҭак аҟаҵаразы днеит Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Даур Аршба. Аҳәынҭқарра ахада имоу азин ала иҭижьит ауказ. Қьаадк ауп иҟоу, ауказ ҭижьит, абри зыӡбахә ҳамоу Лукаа, помилование рҳәоит, инапы аҵаҩит. Уи зылшо азинла, закәанла апрезидент ихала иоуп. Иззыҟаиҵаз иамоуп иара аҭоурых. Нас апресс-служба ахьӡала иҟалахьеит азаявление, знык СГБ иҟарҵеит, аҩынтәраан аҳәынҭқарра ихаҭа СГБ ақьаадгьы ыҟоуп, интернет иҭоуп, ижәбахьазаргьы акәхап. Ҭоурыхс иамоу убри ауп, 2016 шықәса рзыҳәаны, март мзазы, Уаԥстәыла ахада, уаанӡа аус зуаз, аҳәара ҟаиҵеит апрезидент ишҟа. Аҳәара аныҟала ашьҭахь, усҟан адепутатцәа иҟаз аизара ҳаргьы ҳалахәын, абра аҷкәынцәа игылоу збо, депутатцәас иҟаз иалахәызар ауан, апрезидент дылбаан, апарламент аҟны абри ажәабжь далацәажәеит. Уажәы шәидаагалоит ареспубликатә политикатә партиа «Амцахара» иҟанаҵаз ааԥхьара. Обращение заседания расширенного политсовета политической партии «Амцахара». Политическая партия «Амцахара» обращается к народу Абхазии с призывом не оставаться в стороне от происходящих преступных действий и решений властей, угрожающих национальной безопасности страны и безопасности собственного народа. Решение президента о помиловании участника вооружённого формирования «Лесные братья» Георгия Лукавы, осужденного 25 сентября 2013 года Верховным судом Республики Абхазия за совершение преступлений, предусмотренных частью 1 статьи 203 «Создание банды», пункты 3, 4 и 6 статьи 104 «Убийство», пункт а, часть 3, статья 119 «Похищение человека» Уголовного кодекса Республики Абхазия и приговорённого к 20 годам колонии строгого режима и штрафу 225 тысяч рублей, привело к накалу общественно-политической ситуации в стране. Имеющиеся в нашем распоряжении материалы свидетельствуют о грубейшем нарушении действующих в стране законов, грубо нарушена процедура помилования осужденного, а власти не могут внятно объяснить, чем они руководствовались при принятии подобного акта, соблюдены ли все требования положения о порядке помилования осужденных и других нормативно-правовых актов, регулирующих подобные правоотношения. Об отсутствии чёткой и внятной позиции властей по этому вопросу, наплевательском отношении к общественному мнению, мнению ветеранов, участников войны, семьям замученных и убитых этим преступником наших граждан свидетельствует заявление пресс-службы президента, сделанное впопыхах сегодняшней ночью. Данный документ окончательно нас убедил в том, что нами управляет завравшаяся, бесстыдная, лживая власть. В заявлении пресс-службы отсутствует какая-либо логика и здравый смысл. Из его содержания никому не понятно, на кого, в конце концов, был обменён Лукава Георгий: на наших братьев осетин или на гражданина Абхазии Жиба Роланда, подозреваемого в совершении убийства на территории Абхазии, тем более что 5 мая 2017 года было сделано официальное заявление наших властей о том, что в ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками Службы государственной безопасности Республики Абхазия задержан находящийся в розыске гражданин Абхазии Жиба. Задержанный водворён в следственный изолятор. В этой связи у нас вопрос к Хаджимба. Где правда? Жиба был задержан нашими спецслужбами или всё-таки обменён на Лукава, как об этом пытается нас убедить ваша пресс-служба? Далее. Пресс-служба очень печётся о том, что в Грузии до сих пор содержится убийца российского дипломата Дмитрия Вишернёва. В таком случае, почему президент Республики Абхазия не пошёл на обмен Лукава на убийцу дипломата? Всё произошедшее с так называемым помилованием и обменом убийцы наших граждан Лукава партия «Амцахара» и ветераны войны воспринимают как предательство национальных интересов страны, попрание Конституции и законов страны. Об опасности нахождения Хаджимба у власти мы знали и предупреждали всех граждан страны с 27 мая 2014 года. Сегодняшние события — логичное продолжение деятельности Хаджимба на посту президента Республики Абхазия. В этой связи обращаемся к народным избранникам, депутатам Народного собрания парламента Республики Абхазия незамедлительно в течение суток созвать экстренное внеочередное заседание сессии парламента, на котором дать политико-правовую оценку действиям президента Хаджимба по факту выдачи Лукава властям Грузии. В противном случае мы оставляем за собой право на обращение к народу Абхазии. Сухум, 3 января 2018 года. Генеральная прокуратура Абхазии прокомментировала факт выдачи заключенного в Абхазии преступника Георгия Лукава грузинской стороне. Он был задержан 11 мая 2012 года, и в отношении него Генеральной прокуратурой республики было возбуждено уголовное дело. Пресс-служба ведомства уточнила, что для осужденных по статьям, санкции которых предусматривают исключительную меру наказания, смертную казнь, и отбывающих наказание в изоляторах временного содержания и следственном изоляторе, 4 дня отбытого наказания приравниваются к 5 дням тюремного заключения. Таким образом, из назначенного наказания в виде 20 лет Лукава должен был реально отбыть 16. Приговор в отношении Георгия Лукава не обжаловался в кассационном и надзорном порядке и вступил в законную силу 5 октября 2013 года. Местом отбывания наказания был определен следственный изолятор поселка Дранда Гулрыпшского района, говорится в официальном заявлении. Генпрокуратура отметила, что согласно ранее достигнутым договоренностям грузинской стороной в мае 2017 года передан разыскиваемый на территории Абхазии за совершение особо тяжких преступлений Жиба Роман. В обмен, согласно достигнутым договоренностям, абхазской стороной был выдан Лукава, а южноосетинской — Гуинашвили. 25 декабря 2017 года Георгий Лукава в соответствии с указом президента Абхазии был освобожден от дальнейшего отбывания наказания и последний передан грузинской стороне по ранее достигнутым в переговорном процессе соглашениям по обмену заключенными. В соответствии со статьей 79 Уголовного кодекса Абхазии, помилование осуществляется президентом страны в отношении индивидуально определенного лица, заявила Генпрокуратура. Актом помилования лицо, осужденное за преступление, может быть освобождено от дальнейшего отбывания наказания, либо назначенное ему наказание может быть сокращено или заменено более мягким видом наказания. С лица отбывшего наказание актом помилования может быть снята судимость. Полномочия президента Республики Абхазия на право помилования закреплены в Конституции Абхазии, уточняется в официальном заявлении Генеральной прокуратуры. Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанутәым аилатәара мҩаԥысит иахьа. Уи иазкын ақырҭуа террорист Лукава иԥсахра иахылҿиааз аҭагылазаашьа аҭышәныртәалареи ауаажәларра ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭак аҟаҵареи. Аилатәараҿы иаԥҵан Жәлар Реизара адепутатцәа быжьҩык злахәыз акомиссиа. Уи хықәкыс иамоуп азҵаара инҭкааны аилыргара. Мы создали комиссию в составе семи человек. Комиссия уже приступила к работе. Приглашены отдельные министерства, которые имеют отношение к этому: министра внутренних дел, генерального прокурора, председателя, значит, руководителя администрации президента, руководителя комиссии по помилованию и так далее. Абарҭ аминуҭқәа рзы апарламент аҟны имҩаԥысуеит акомиссиа аилатәара. Уи иалахәуп Жәлар Реизара адепутатцәа, ашәарҭадаратә маҵзуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи иреиҳаӡоу аӡбарҭеи рнапхгаҩцәа. Уаха аҭыжьымҭа ҷыда ашьҭахь ишиашоу ицо аефир аҟны иҟалоит ауаажәларра рхаҭарнакцәа злахәу адырраҭара. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Шәахәаԥш ақалақьуаа аныҳәатә ԥсшьара мшқәа шырхырго атәы зҳәо ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Аԥсшьара мшқәа ирыцҵоуп. Досу раамҭа рхыргоит рҭаацәара рааигәа. Арахь иааиуеит ахәыҷқәа рыманы анацәа, абацәа, андуцәа, абдуцәа. Иазгәаҭатәуп, шьыжьнаҵы ауааԥсыра аԥсыӡ хадаҿы рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы, урҭ ахәымбыҽха рхәыҷқәа рыманы еилаарцыруа иҟоу аԥсыӡ иахәаԥшырц азы арахь имҩахыҵуеит. Ашықәс ҿыцтәи аԥсшьара мшқәа рхы иархәан, Аԥсны ақалақьқәа, раионқәа рҟынтәи аԥсыӡ хада рбарц азы ахәыҷқәа рыман иаауеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Ҳәарада, аныҳәатә гәалаҟазаара узҭо ахәыҷқәа зырлахҿыхуа акы акәны иаанхоит еилаарцыруа иҟоу убла хызкуа аԥсыӡ. Уи иадгыланы иҭырхуеит рфотосахьақәа. Аҟәа ақалақь ахадара ауааԥсыра рныҳәатә мшқәа ибзианы ирхыргарц азы иаԥырҵеит аҭагылазаашьақәа зегьы. Ныҳәалаз абзиарақәа аанагат, ацәгьара ҳәа акрыҟазар, егьи ашықәсахь иаанхааит. Ахәыҷқәа аԥсыӡ дҳарбап ҳәа ҳааит, ирымбацызт, сынтәала ҳмааиӡацызт, идҳарбап, рсахьақәак ҭаҳхып ҳәаны ахәыҷқәа ааҳгеит. Ишәыдысныҳәалоит зегьы, зегь шәеилакны, агәабзиара, агәамч, аманшәалара, агәабзиара шәымазааит зегьы. Иҟалап ашықәс ҿыц ауха асы иазыԥшыз ауааԥсыра рацәазаргьы, аха аԥсабара иара атәы ҟанаҵеит, арҭ амшқәа аԥхарра рыҵоуп. Ҳазҭалаз 2018 шықәса ауааԥсыра ргәыӷрақәа зегьы адырҳәалоит. Ҳажәлар абраҟара џьабаа збахьоу, алаӷырӡқәа иабылхьоу, ирбылхьоу, иахьа хәыҷык рыбӷа еиҵыхны ашықәс ҿыц иаԥылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азы гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалар сҭахуп ҳажәлар, аринахысгьы иааиуа ашықәсқәа ахьаақәа рымамкәа, аибашьра ахлымӡаах рхашҭуа, абзиарақәа рыла убырҭ зегьы аҵәахуа, абас иныҳәаны иҟазар сҭахуп ҳажәлар. Ҳахьнеиуаз иахьынџьара аԥсуа ибызшәа ҳаҳауа, амҩақәа рҿоума, амашьынақәа ҳанарықәтәоума, ҳахьцалакгьы, ҳабызшәа ҳадгьыл иқәыҩуа наӡаӡа Анцәа иҟаиҵа. Бзиара, агәыцқьара, аидгылара Анцәа иҟаиҵааит, аидгылара ҟалара зегь бзиахоит. Хар ҳамаӡам, ҳазлаҟоу Анцәа ҳацәыртәан, аидгылара ҟалааит ҳаԥсуаа ҳауаажәлар. С Новым годом всех, с новым счастьем! Дай Бог, чтобы у нас не было никаких проблем, чтобы мы только радовались, видя голубое небо. Я поздравляю всех жителей нашего прекрасного города с этим новым 2018-м. Верю, что он будет превосходнее всего, что было до сих пор. Желаю всем много-много здоровья, любви, удачи. Я счастлива, что живу в таком прекрасном городе, где 31 декабря надо одевать солнцезащитные очки от солнца. Будьте здоровы! Ҽаанбзиала, хәыҷгьы дугьы, ҽаанбзиала, уаҵәи уа, ҽаанбзиала, адгьыл иқәу, ажәҩан иалоу иԥыруа. Иҳәатәуп, арҭ аныҳәатә ԥсшьара мшқәа рзы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа ирыҵаркуа аҟәшақәа зегьы ауааԥсыра ршәарҭадара ахьчаразы аус шыруаз атәы. Иахьа шьыжьнаҵы Аҟәа ақалақь аҿы еиԥш егьырҭ араионқәа рҿгьы имҩаԥган амҩатә гәаҭарақәа. Аҟәа ақалақь автоинспекциа аиҳабы Тариел Габелиа иазгәеиҭеит ашықәс ҿыц ауха амҩатә машәырқәа шалкаамыз, арыжәтәыжәны аԥсҟы зкыз рхыԥхьаӡара шырацәамыз. 31 числа более усиленно работали все группы, я в виду имею ГАИ и вообще Министерство внутренних дел. В общем, произошло одно дорожно-транспортное происшествие, было только вчера, и то было незначительное, только машины получили механические повреждения. В общем, нормально всё прошло, без ЧП, без никаких таких происшествий. Ну, как обычно бывает, что было выявлено около шести водителей, которые находились в алкогольном опьянении. Ахьаԥарч ашықәс ҿыц ишаԥылаз, абас ахьӡуп Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аҿы арҭ амшқәа рзы ахәыҷқәа рзы иқәдыргылаз аспектакль. Уи иахәаԥшырц азы есыҽны арахь иааиуа аҭаацәеи ахәыҷқәеи рхыԥхьаӡара маҷым. Аԥсны иқәынхо зегьы ашықәс ҿыц рыдысныҳәалоит, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара, ақәҿиарақәа. Иахьа атеатр аҿы ҳааит, ҳахәаԥшыр ҳҭахуп ахәыҷқәа рзы иқәдыргыло аспектакль. Смаҭацәа сыман сааит. Ақәыргылара макьана ирымбац, аха иргәаԥхап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳажәлар зегьы ирыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц. Еиҳаракгьы агәабзиара агәамҭаха абри ажәҩан цқьаны аҭынчра ҟалааит зегь раԥхьа иргылан. Ахәыҷтәы спектакль аҿы арольқәа назыгӡо актиорцәа ирҳәоит, ҷыдала ахәыҷқәа ирызку ақәыргыламҭа рҿы инарыгӡо арольқәа еиҳа ҭакԥхықәрала ишазнеиуа, ирмарианы рызнагаразы. Иҟоуп зынӡа абри ус сылаԥш ақәшәахьеит, ахәыҷы дыԥшӡаӡа аԥсаӡ аҵаҟа дгылоуп, снеин зны сыцәшәеит, аҵәуара далагеит. Аха уаҩы зны-знык ҩынтәоуп иҟалахьоу. Ус ҳрыдыркылоит ибзианы ахәыҷқәа. Даараӡа сгәы иахәоит, даараӡа ргәы иахәоит зегьы. Аԥсны азыҳәангьы сгәы иахәоит, убасҟак ауаа рацәаны иахьыҟаз, иахьахәаԥшыз аԥсуа театр аҟны. Ҳәарада, ари ақәыргыламҭа ахәыҷқәа агәахәара рнаҭеит. Улахь имааирц залшом актиорцәа иршәу акостиумқәагьы. Иҭабуп, ааи! Уалагами, саҳәеит, ашықәс ҿыц ааигәоуп, мамзаргьы ихароуп. Уҽырҭынч, Хьаԥарч! Иҳәатәуп, ашықәс ҿыц иаԥыларц сынтәа Аԥсныҟа иааз аԥшыҩцәа рхыԥхьаӡара шмаҷым. Поздравляем с Новым годом всех! Пусть всё плохое останется в прошлом году, а Новый год принесёт только здоровье всем близким людям, счастье, благополучие, чтобы сбылись все надежды и исполнились все мечты. Поздравляю всех с Новым годом! В Абхазии первый раз. Приехали мы из города Волгодонска. И хотим пожелать всем счастья, удачи. Спасибо за ваше гостеприимство. Мы вас любим. В этом году мы празднуем Новый год первый раз. И я хотела бы, ну, привести даже в восторг. Нам очень здесь нравится. Нам повезло очень с погодой. По сравнению с прошлым годом, когда у вас было тут море снега, в этом году вообще замечательная погода. Люди все доброжелательные, очень приветливые. Ашықәс ҿыцтәи аныҳәамшқәа ирыцҵоуп. Иҟоуп аамҭа ахәыҷқәа изныкымкәа аԥсыӡ хада иаҭааны, ҭаацәала агәаларшәагатә фотосахьақәа рҭыхразы. Уи азы алшарақәа зегьы аԥҵоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, аефир аҿы ҳаиқәшәараҟынӡа.